Xa ndithethile phezulu, izochoba phantsi sithethe. Kaloku babe, umama Yazi wena James, yazi wena, sendikufaka umva wempama. Ndithi izochoba phantsi sithethe. Hayi hayi, ungathi undifake impama babe. Sekutheni sowuphela kakhulu nje? Hayi, utsho njani? Mamela ke James. Utamkhulu wam ebengenamasingcwabane. Hayi bo. Ebengenamasingcwabane? Ebengenamasingcwabane. Ha-a, ha-a, Busi, ha-a. Ha-a. Utamkhulu wakho ebenawo umasingcwabane? Ndithi utamkhulu wam ebengenamasingcwabane. Uzophikisa mna? Thela uphikisa mna nje ngoku. Hayi bo, ndandiyibonile nje ipolisi yakho. Ndithi kuwe utamkhulu wam ebengenamasingcwabane. Uzophikisa mna na? Hoyintoni kwinto zam ukuzibona iipolisi zakhe? Ndandifuna ubona uba undifakile na nje uma ndikufakile. Ndithi kuwe utamkhulu wam ebengenamasingcwabane. So mama le nto ndithethayo eyokuthi ndithetha ubuthetha. Unjani kanti? Ndiphilile, akho nto, kunjani? Kungcono ke Busi uthi wena ke wamkhupha ke ungathi ebengenawo. James, ndithi kuwe utamkhulu wam ebengenamasingcwabane. So mama le nto ndithethayo. Hayi masijonge laa nto. James, ndithi mamele le nto ndithethayo. Utamkhulu wam ebengenamasingcwabane, so kuzawunyanzeleka wamke kwenze loo. Ubani? Ndithetha nabani? Hayi bo. Ndingena ke ngoku kwiilowuni ezuthetha ngazo Busi. Mamela ke. Uba uthi uyandithanda uzayokwenza ilowuni kutamkhulu uzawungcwatywa nguwe. Hayi bo. Yebusi. Hayi bo, busobhuti bakho bayaphangela. Baphangela obhuti bakho. Iwezi umdala, iwezi umdala ligqwetha. Ligqwetha. Nguwe lo Busi uyaphangela. He? Ngoku hayi bo Busi hayi. Ndithi kuwe uzayokwenza ilowuni utamkhulu kufuneka engcwatyiwe, uzawungcwatywa nguwe. So abanye abantu basuke bancedise ngeveji. Ngoba na Bawuncedisa phaa naphaa ngento ezishotayo. Wena uzayokwenza ilowuni. Ngoba bazawuncedisa ngeveji. Nam lowo ndingancedisa ngeveji. Wena uzayokwenza ilowuni. Iyandiva mos ne? Akho moya. Undivile? Ungakhuleka kuhambe kumamakho. Ndithe ungakhuleka uhambe uye kumamakho. James, ndithe ungakhuleka uhambe uye kumamakho. Kutheni lo mntu?